Kardom kadu kavya phanta nangli tumaphan areng channel hinpen puthot kardom pachir iklo. Pini le thota karbia subject MCQ le isi hini chelangpon iklo na. Lape nangli tumneli channel subscribe igelang pulote subscribe ikta video bang ta aning dok pulote like comment lapen share ta pi ikta. Tang te padel de pin pen MCQ bang le pangcheng ik phitlo na. Bang phu son ko an do. A. Sonny, B. Sonthom, C. Sonpli, D. Sonpho. Answer Sonthom. Keto ke kenang son lam abidi pu PC kipu. A. Ajor, B. Kasiri thekaphan, C. Amek alam kipado aphan, D. Choklim pen lam thekipa thekaphan. Answer D. Choklim pen lam thekipa thekaphan. Men pen men lar asai patini aphan pi lopuji. A. Lambeng, B. Lamplak, C. Lamjir, D. Lamlar. Answer B. Lamplak. Phai kupi aphan si kipu. A. Kalakha aphan, B. Kachiron aphan, C. Keong A aphan, D. Kethak aphan. Answer A. Kalakha aphan. Apialu tini ne aphan dash pulo. A. Velin jeng, B. Khailin jeng, C. Polin jeng, D. Ajatakali. Answer A. Velin jeng. Keklem tang asai aphan dash pulo. A. Chuhut, B. Atumidik, C. Kevangji langahut, D. Mohut. Answer A. Chuhut. Klem bang son ko andu. A. Sonny, B. Sonthom, C. Sonpho, D. Sontroxy. Answer D. Sontroxy. Klem asai ko son se ke pachun puaphan dash pulo. A. Saitoy, B. Saiot, C. Dimthan, D. Lamvek. Answer B. Saiot. Kicheng angkung along hirjir ke than ahut pi lo klem nangji. A. Thankuru abang osomar aphan hirjir hil nangji, B. Thankuru osomar aphan lun arjan pen than nangji, C. Thankuru abang amethang si hirjir porhiji, D. Hirjir pajir mi alam than nangji. Answer D. Hirjir pajir mi alam than nangji. Ipi alam kopi aphan si kipulo. A. Ili kaningji alam, B. Ipi kaningji alam, C. Lo kethan alam, D. Hem isi kaningji alam. Answer B. Ipi kaningji alam. Ipi alam kacharli ahut son ko anabidi do nangji. A. Sonny, B. Sonthom, C. Sonpli, D. Sonpho. Answer C. Sonpli. Thankuru atum kacharli ao somar atum along kopi pia bidi do nangji punangli matha. A. Ketok thek, B. Karju thek, C. Kachini thek, D. Kaningje thek. Answer B. Karju thek. Kacharli ahut lam son ko an thek nangji. A. Sonny, B. Sonthom, C. Sonpli, D. Sonpho. Answer A. Sonny. Chethan chimun pen kamun thi thek aphan dash pulo. A. Karjulong, B. Ketok, C. Kacharli, D. Kaningje. Answer A. Karjulong. Oso kepadok ahut kopi alam pen si kepadok ke joinelo. A. Karbi alam, B. Hindi alam, C. Ipi alam, D. Assamese alam. Answer C. Ipi alam. Tomo pen osomar aphan kopi abidi si kilongji punangli ke matha. A. Ketok abidi, B. Karjulong abidi, C. Kachini abidi, D. Kaningje abidi. Answer D. Kaningje abidi. Isi ang deng lo kacharli amulong kinangji kopilo.
A karjulong kaningje thek B karjulong kaporhi kaningje lapen ketok C ketok pen kaporhi D isita kali Answer B karjulong kaporhi kaningje lapen ketok Ipi alam ketok alam kang hoy koloso aphadeng alam lokedeng A nilip nihang B rongkhang C amrimirlong D bhoi Answer rongkhang Ipi alam ka Charlie kopi pot si kinang sotlo A usumar pen kaching ki thek jiaphan B kaprek pen chethan chimun thek jiaphan C lo kethan thek aphan D kaningje thek aphan Answer B kaprek pen chethan chimun thek jiaphan Chorolo nangli tumaphan nili video ki jod anang ke lang dun ikpot lasimu pothora video longle chitong ik thulo nang kardom